Leingak ki office sing hayeng dagi thong longadabani haina Itlf na thamlakkhiba akanba wapham adu hakchina longbaga loinana Leingak ki office khudingmak mahoushagum hangdaba haina akanba yathang pikre karigumba Leingak ki yathang ase indaba thoklabade logi oiba chap chaba action lokhatkani haide Manipur Leingak ki chief secretary Dr. Vineet Joshi na ngasi thokiba order aduna hai Indigenous Tribal Leaders Forum Itlf na tha asigi taraga tareta social media ki platform sing yauna tongan ba platform sing da tha asigi taraga mapandage state Leingak ki office sing thong longadabani haina akanba wapham thamlakkhiba ase logi wangmadane state Leingak na asigumba wapham ase hakchina lawbe hauzik lamdam asida thokliba irang asina maram oiraga angang ahal amade chajen bi mama kaya yauna myoi kya relief camp sing da leidibane Makhoi damak Leingak na angamba thakta yengsinbagi thabak chathare relief camp sing da leiriba sing na makhoi gi firol amade tangai fadana changba polam sing lejana ba myoi amamumda lupa lising amam pibagi ahumlak shuba thorang paikana ba hauzik sem saduna leiribane Amaromda CBSE ge board examination hauzik haukhre amade state board ke examination tha asigi kuntare tagi haunaba kana honare asigumba fibam amade Leingak ki institution sing amade establishment ki integrity ase lumna lauduna Itlf na thamlakkhiba wapham sing ase myoi amatana indanaba amade wapham ase fibam amatada chana handanaba order ase thokpane Leingak na thokliba order ase indaba sing logi matung ina book tawduna charak pigane authorized leave lawban natana maram leitana official duty pangthok taba state Leingak ke office sing amadi institution sing ki employees sing ki mathakta no work no pay enforce tawbane Central amadi state Leingak ki authorities singna makhoi gi staff sing amade mahiroi sing ki attendance ningthina lawgadabane district khudingmak ki district magistrate sing amadi SP singna thokliba order ase mapung fana chananaba mathok taba thabak sing pahetgadabane loinana district sing da leiriba citizens sing gi madam chaba wakat sing tanabasu sem sagadabani haina order aduna makha tare